Pada tanggal 4 Desember 1872, kapal Mary Celeste dijumpai terhuyung-hayang di lautan Atlantik. Semasa dijumpai, kapal tersebut berkeadaan sempurna dengan kain layarnya dibuka penuh dan bekalannya pula masih ampuh. Cuma yang anehnya, kapal tersebut kosong tanpa kehadiran manusia. Kesemua anak kapalnya hilang tanpa sebarang jejak, sekaligus yang menjadi suatu misteri yang menyelubungi sebahagian manusia sehingga ke hari ini, yakni lebih 148 tahun lamanya. Walau bagaimanapun, selepas ia ditemui, kapal tersebut dikemudikan seperti biasa, dan pada bulan Januari 1885, Mary Celeste yang ketika itu dikemudi oleh Kapten Gilman Parker menghantam terumbu Rockalois dan karam di pantai Haiti. Dengan demikian, tamatlah riwayat salah sebuah kapal yang namanya paling disebut-sebut dalam sejarah pelayaran manusia. Mary Celeste merupakan sebuah kapal dagang jenis brig yang didaftarkan di bawah kerajaan British pada tahun 1861, dengan nama asalnya adalah Amazon. 7 tahun kemudian, ia dipindah milik kepada seorang lelaki Amerika dan namanya pun diubah menjadi Mary Celeste. Kapal tersebut terus berlayar menggagahi samudera tanpa mengalami sebarang kejadian aneh, sehinggalah tahun 1872 di mana ia diberangkatkan dari New York menuju ke Genoa. Kapten kapal yang mengemudi Mary Celeste ketika itu ialah Benjamin Briggs, yang disifatkan sebagai seorang penganut Kristen yang taat dan pelaut berani yang tidak mudah menyerah, kecuali demi menyelamatkan nyawa sendiri dan anak-anak kapal. Pembantu kanannya, atau disebut sebagai first mate, Albert Richardson, juga diperincikan sebagai seorang yang cekap dan dipilih sendiri oleh Kapten Briggs. Selain mereka berdua, Mary Celeste juga dinaiki oleh 6 orang anak kapal dan istri serta bayi perempuan Kapten Briggs. Pada penghujung Oktober 1872, Mary Celeste mulai dimuatkan dengan kargo yang terdiri daripada 1.701 buah tong arak. Ia berangkat meninggalkan pelabuhan New York pada tanggal 7 November, dan hampir sebulan kemudian, yaitu pada tanggal 4 Desember, ia ditemui oleh sebuah kapal British bernama Dei Gracia, yang sedang berlayar tanpa pengemudi di lautan Atlantik atau tepatnya di kawasan antara Azores dan Portugal. Setelah meninjau keadaan dengan lebih dekat, anak-anak kapal Dei Gracia mendapati Mary Celeste tidak mempunyai seorang pun penumpang di atasnya. Dan entry terakhir dalam buku log kapal menunjukkan tarik 24 November. Pun begitu, kapal masih dalam keadaan sempurna, kargonya tidak berusik dan bekalan makanan serta minumannya cukup untuk mengharungi 6 bulan pelayaran. Pipa atau pipe rokok milik anak-anak kapal Mary Celeste juga antara yang turut dijumpai. Justru David Morehouse, Kapten kapal Dei Gracia, menyimpulkan bahwa kru kapal Mary Celeste meninggalkannya secara tergesa-gesa. Tambahan pula, satu-satunya bot penyelamat serta kronometer dan sextant milik Mary Celeste didapati hilang. Dalam laporan yang dibuat oleh Augustus Anderson, yaitu anak kapal Dei Gracia, halyat utama milik Mary Celeste ditemui putus dan tergantung di sisi kapal tersebut. Menerusi laporan-laporan tersebut, satu skenario atau urutan peristiwa kemudiannya dibentuk bagi menggambarkan kejadian sebenarnya yang menimpa Mary Celeste. Berlaku sesuatu pada Mary Celeste sehingga membuatkan kapten kapal, Benjamin Briggs, merasa panik lalu mengarahkan ke semua penumpangnya menaiki bot penyelamat. Halyat utama yaitu tali pada kapal kemudian digunakan untuk mengikat bot penyelamat pada badan kapal, dan Briggs serta kesemua anak kapal pun memerhatikan nasib Mary Celeste dari atas bot penyelamat. Cuma malang tidak berbau. Tali halyat yang menyambungkan bot penyelamat dengan Mary Celeste terputus sekaligus Briggs dan kesemua anak kapal hanyut di bawah ombak, meninggalkan Mary Celeste berlayar tanpa pengemudi. Sebab yang membuatkan Kapten Briggs naik cemas sehingga mengarahkan Mary Celeste ditinggalkan masih belum disepakati. Justru timbul banyak teori yang coba menjelaskannya. Menurut seorang pelaut bernama David Williams, Mary Celeste ditinggalkan karena berlaku gempa bumi bawah laut yang dianggap sebagai satu fenomena lazim di Azores. Beliau mengandaikan kejadian tersebut mengakibatkan 9 buah tong arak dalam kargo Mary Celeste tumpah sekaligus membuatkan Briggs khawatir kalau ia bakal menyebabkan berlaku letupan. Pada kapal lantas mengarahkan ke semua anak kapal meninggalkan Mary Celeste. Sememangnya semasa Mary Celeste dijumpai, terdapat 9 tong arak dalam kargonya yang kosong. Namun tong tersebut kosong bukanlah karena ia tertumpah. Sebaliknya, ia disebabkan oleh tong itu sendiri yang berbeza dengan tong-tong lain, di mana 9 tong tersebut diperbuat daripada kayu ok merah yang lebih berliang rongga berbanding kayu ok putih sekaligus lebih mudah bocor. Tambahan, anak-anak kapal yang menemui Mary Celeste langsung tidak melaporkan tentang apa-apa daripada arak yang tertumpah dan menyatakan bahwa pintu dek utama kapal masih utuh, sekaligus membuktikan bahwa letupan dek tumpahan arak memangnya tidak berlaku. Bagaimanapun, ada juga pakar yang menegaskan berlaku letupan pada Mary Celeste sebagaimana yang dikemukakan oleh Dr. Andrea Sella, seorang saintis di UCL. Beliau bahkan melakukan simulasi yang menunjukkan berlaku penjanaan haba yang mengakibatkan letupan pada kapal tersebut, tanpa meninggalkan sebarang kesan kebakaran maupun jelaga. Menurutnya, letupan inilah yang mencemaskan Kapten Briggs.
Anne McGregor, seorang pengarah dokumentari pula berpendapat Mary Celeste mengalami kebocoran di bahagian badan kapal dan dimasuki air sekaligus membuatkannya mulai tenggelam. Maka Kapten Briggs pun mengarahkan ke semua anak kapal supaya meninggalkan Mary Celeste. Walaupun teori-teori yang dikemukakan di atas dilihat cukup munasabah, wujud juga spekulasi liar yang coba mengaitkan misteri Mary Celeste dengan beberapa skenario aneh. Seperti pengkhianatan anak kapal, pembunuhan anak kapal Mary Celeste oleh kru kapal Dei Gracia, serangan sotong gergasi, penculikan makhluk asing, penemuan kapal terbengkalai yang dipenuhi harta karun sehingga menggamit anak kapal Mary Celeste untuk meninggalkan kapal, dan pelbagai lagi teori-teori pelik lain.